Halo guys, kali ini saya bakal bermain jadi survival ngecek. Tanya di baby mode, tanya baby mode. Lama kita nggak main. Guys, udah langsung ini macam enggak ya? Guys, mereka lupa. Bentar guys, kita ngồi gue. Ya. Jam biasa. Kita langsung cari ayam supaya jadi diubah ayam goreng. Ya, aduh. Kirain ayam supaya jadi ayam goreng. Pas. Kenapa kalau ayam? Jangan guys. Satu lagi. Udah, tinggal kita cari si rumah. What? Katanya lagi. Setnya. Terus ini guys. Satu coba offline. Ya, kalau kita ketemu apa gaya? Kalau dapat ayam, langsung kita ke daunnya. Gini, mau dibilang udah muncul. Ayam, kalian betul, aku mau lihat. Kalian. Apakah pedang buat itu apa? Buan betul atau ya nih? Ini buat bisa tabuk pantatmu. Buan. Ada aku manjat. Bisa terbangku. Weh, terbang. Guys, life hack. Life hack, guys. Apakah Anda mau dikutuk atau teman kalian? Kalau gak mau dikutuk, subscribe dong. Kalau gak mau dikutuk,
cat dulu. Tapi kita potong kayu. Datang kalian harus punya. Lupa. Ini Cici. Orang bodoh. Kita kayaknya butuh 3 saja. Kok enggak? 12 mungkin. Atau 15. 15 lah. Dan kita naik lagi. Dan daging sapi. Susah guys, lama betul. Lama betul. Oh, di atas guys. Dan di atas. Aku lagi sama idennya guys. Kita lihat yang lain. Takutnya ada butterful. Kamu belum? Yang lain? Kamu belum? Kita membawa 2220 Apa dan? Apa? 19 Kamu udah butterful? Kamu butterful atau Kapek yang berbicara denganmu? Keluarkan telur itu. Kalau tidak, Cece tahan di atas meja itu. Ya kalau kamu itu sama aja semua itu kalau udah ada semua itu kita di dalam lagi kamu buka. Fine lah. Iya, kok lah.
langsung lanjut guys. Aku nyebelin. Lan. Apa? Lan. Apa? Apa yang gemes? Kamu Lan, kamu gemes. Jadi guys, 1 and 2. Pada aku lagi males. Halus kenapa Lan? Gila jangan julid. Anjir. Lan. Kelihatan. Ini. Lan. Tadi aku apa ya jangan guys. Lan, kamu masih tahu tempatnya? Masih. Ada pohon. Kepotong jadi kita langsung ke sana. Di mana kamu? Siapa yang tadi di laut? Oke guys. Gue nggak sengaja bentuk. Boynya banget. Hah? Heh. Kuat. Hah? Kok dapat ini? Kok kamu dapat semuanya? Kok kamu bisa dapat semuanya, Lan? Bentar, diambil yang itu. Masalahnya pickaxe abang mana? Buat itu, buat hancurin batu. Kamu buat aja lagi. Oh itu, Kan bisa. ini. Ya
udah. Langsung dapet ini setnya dong Pak. Oke Lan. Hah? Hah? Slime ball. Ini kau angka. Gede Lan dia. Mana dia datangnya Lan? Kita ini harusnya nggak ada di sini. Adanya di neraka aja. Apa Ya. di ledel? Sasa. Slime bukan di neraka. Dia itu tempat yang full dengan kayak gini. Main sisanya buat bikin red doll. Lumayan tuh. Ada slime lagi kah? Banyak ayam di situ. Ayam kamu harus betul. Yaudah kita buat red doll dulu. Wait. Oh ternyata butuh string. Abal-abal. Ini ada kenok back kah? Ini si Pluton namanya. Ada kenok back weh. Kenok back 2. Pluton. Pluton jelek. Kreaton. Ini pakai U. Kayaknya kita bakal bikin rumah. Cari tempat kosong dulu Lan. Kan ada. Harus lewat gunung dulu. Kan harus lewat gunung dulu Lan. Enggak. Kayaknya abang harus lawan laba-laba dulu mungkin. Kita ngecit. Yaudah, yuk kita pindah tempat guys. Ayo, Tapi kita harus pindah dulu. harus keluar dulu. Pa. Udah, aduh. Aku lagi buat video. Guys, tempat kita ada di mana? Oh.
Di sini. Selesai. Udah kok. Kuat. Satu hit ada satu kematian. Yuk, indah. Sama ayam. Kita ajak teman main mungkin. Coba ya betul sama ya. Lumayan. Mantap. Yuk, lanjut. Udah sampai benda ayam. Dan Kio Exo. Gila nggak ayamnya? Kalian di sini, kalian baik-baik. Cari kayu. Kenapa tinggal?
Sus guys, kenapa tadi ada slime block? Slime bone. Apa dan? Kenapa ada bilang pop? Di bawah ada zombie. Udah mau. Bangun-bangun kalian harus nyoba. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main focus.